5 wythnos heb bêl-droed yn yr uwch gyngrair ac am gêm i groesawu pawb yn ei hole. Aaron Edwards gafodd amser mor wych yma wrth gwrs fel chwaraewr i'r City newydd o bêl at Unsal. A nath o fachu honna braidd yn do, ond nath Aaron Edwards yn gampus. Redmond at Barobl, fi'n bas neis yn doedd gan Redmond. Mae'r coesiad eto! Am arbediad ac yn y diwedd mae mewn ac unwaith eto McManus sy'n chael 17 o goliau am y tymor a dyna be ydy darpar bencampwyr. Ti'n edrych ar symudiad McManus yn y cwrt cosbi fan hyn, lle mae'n tynnu rwth Danny Holmes i ddechrau croesiad gwych ar Robel. Dwi fel ymysodwr yn gwylio ffordd mae'n tynnu rwth Danny Holmes, ond i ddod o fo hynna'r lladd, ond i ddod o siapio i gorff i weld y croesiad a rhedag ar ei draws o'n cael y bediad i fewn gyntaf ac yn dilyn i fewn. Gol hawdd iddo fo. O, mae'n gyfle fan hyn, digon amser i edrych! A mae Ben Clark sydd wedi bod yn dawel, meddai fi, yn gosod i stamp. Ben Clark, cadw i ben y fanna, reit i ar ei droed cryfa. Edrych as ymwneud jyst cymryd y cyffyrddiad yma, jyst i symud yr ongl, wedyn, mae gynnu fo lot i wneud. Mae gynnu fo gyrffo i flaen. O, mae hwnna wow. I danlinellu camp y Seintiau Newydd, di Cey Conna ddim wedi ildio gol yn ei 7 gêm ddiwetha. O, sy'n gol arall yn mynd i bod. Mae'n helynt. John Cam sefyll a di mae o. A mae hwn di sgorio yn ei 2 gêm ddiwetha. Diolch methu sgorio heno. Os mae sylwyd bach mwy clefar yma, a di agor i rediad allan, a lledu i rediad, wedyn sef o'n di gwrdd o'r rhedag i mewn gymaint, a sef o'n dal di ffendio fo fo'r bas. Harrington. Oedd o di bwriadu bod i'n mynd yn bellach na honni. Mendes. Pas fach lac. A mae Cey Conna. O, mae yna ddisgyn! A mae yna Gico Smotin yn cael ei rhoi ac oedd yna ddim amheuaeth yn ei feddwl o. Routledge sy'n cael i gosbi. Ydy o'n stopio y droed na? Yndi, mae'n neud o. Ydy o ddim canolbwyntio ar y bel o be mae Routledge yn ei wneud. Dim camgymeriad. Mae yna ffordd yn ôl. Disney. A'r Gico Smotin. Gwych gan Disney. A faint o bwysig fydd y gol yna i'r gêm yma. Game on, Nick. Cey Conna yn gwneud be nathon nhw'n yr hanner cyntaf. Efo un eithriad fe gychwyno nhw yr hanner cyntaf yn ymosodol yn creu cyfleon. Gawson nhw gyfle fanne. Ac y gwahaniaeth ydy mod i sgorio nawr te. Be mae'r dyfarnwr am wneud fanna? Mae McManus yn gofyn am Gico'r Smotin a mae'n ein arall yn cael ei rhoi. Holmes sy'n cael ei gosbi. A mae'r Sean Mari wyneb o yn tanlinellu bod o'n gwybod. Mae o'n gwybod. Oeddwn ni yn sydyn nôl yn y gêm. Ar un mor sydyn. Da ni nôl ar ei holi. Oh! Dyna be di hyder dyn sy'n sgorio yn rheoledd. 2 Gico'r Smotin o'r safon ucha o fewn 3 munud cynta'r ail hanner, a mae'r gagendwr yn ôl i 2 gol. Ben, there's only one place to start. I have to ask you about your goal. Your 3rd goal of the season, and they don't get much better than that one. No, they all count, and obviously I'm happy with the goal, but the performance was good by the lads today, and we took our chances, got the early lead, and just went on from there. I thought we had 2 or 3 opportunities in the first 10 minutes to get shots off, and we didn't. You know, edge of the box and just get your shot off. And we didn't. And you know, but I think the 3rd goal was the key. So quickly after we've scored, you know, could we keep it at 2-1 for 10-15 minutes, let the game settle again, then we go again. But we didn't. I think we lost the game almost then. We were probably far from our best and far from some good performances that we've had earlier in the season. However, I think work rate, effort, matching up with that team physically, I think we always say to the players that we are chasing Connor's key still, regardless of where they are in the table, regardless of where the points are. It's always a huge game and always a tough game and a big rivalry there. So performance maybe not as good as we liked, but to get the 3 points was massively important after the little break that we've had.